Qırımtatarlar öz ömürinde pek çoq renklerni qullana ediler. Kiyimlerinde sevimli soylarından biri bu beyaz, aq, al, kök, yeşil, mavı, qırmızı yani qızıl, qoyu qırmızı, altın tüs ve kümüş tüsleridir. Renkler aqqında pek çoq malümat bar. Çeşit türlü menbalarda malümat farqlana. Bazı alimlerniñ fikirlerine köre, milliy bayrağımıznıñ sancağı kök tüste, altın tamğanen. Tamğa Qırım hanına, birinci Meñli Gerayğa aittir. Tedqiqatçılarnıñ fikirlerine köre, tamğa bu terazelerniñ tablalarıdır. Olar adaletniñ küçüni aks eteler. Altın tüs, bu ruhiy ve fizik temizliginiñ timsalidir. Kök tüs, bu ğamnıñ, başqa taraftan temiz kökniñ, suvnıñ, merametlik ve muabbetlikniñ timsalidir. Bu eki tüsniñ birleşmesi yeşil tüsni yaratalar, o ise ömür ve aqiqatnıñ timsalidir. Urbanıñ tüsleri ayrı mananı taşıy, şunıñ içün qırımtatarlar daima er bir tedbir içün urbanıñ tüsüni seçe ediler. Al tüs, bu sevgi, dülberlik ve ömürdir. Bundan da ğayrı qırmızı tüsler qorçalama olaraq qullanıla edi. Şunıñ içün qırımtatar kelinleri toyğa qırmızı elementlerinen anterler kiygenler. Bu fakt qırımtatar folklorında aks olunğan. Misal içün Arzı qız efsanesinde böyle satırlar bar, Al şalı anterini kiygen Arzı, oturğan minderinden turıp, kelin odasından çıqqan. Bundan da ğayrı qıznıñ urbasında qırmızı tüs, qız aqayğa çıqmağan, lâkin nişanlı olğanını köstere eken. Qırımtatar folklorınıñ manelerinde böyle satırlar bar, Beyaz kiyme toz olur, yeşil kiyme söz olur. Kiyem deseñ qızıl kiy, qavuşmamız tez olur. Qartlarnıñ hatıralarına köre çeşit tedbirlerge al tüsteki kiyimlerini nişanlı qızlar kiygen edi. Qoyu qırmızı renkteki anterlerni qadınlar kiygen, qızlar ise yeşil, kök ve sarı tüsteki anterlerni kiye ediler. Sarı, altın tüs, bu küneşniñ timsali. O ruhiy ve fizik alımıznıñ temizligini, zenginlik ve amanlıqnı aks ete. Şunıñ içün qırımtatarlarnıñ bir de bir tedbirge kiygen urbaları altın yiplernen nağışlana edi. Qadın-qızlarnıñ fesleri ise altın aqçanen, mamadiyenen yaraştırılıp, quşaqlar altın iliknen bağlana edi. Kümüş tüs ay yarığını aks ete eken. Belli olğanı kibi, Ay türkiy halqlarda ürmet etilgen. Bu tüs em merasim, em de kündelik qırımtatar urbalarında bar. Şimdi de bu tüsler ömürimizde, milliy urbalarımızda, mod feslerimizde aktiv şekilde qullanıla. Ve elbette, evelden kelgen tüslerniñ manası daima saqlanıp, milliy kiyimliklerimizde aks olunacaq.